Audio Jungle. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, itu karajo awak nangka di jauhan bana awak sudah puasa kuah buruk sangko manga buruk sangko awak. Kalau pemburuk sangko diri awak nan susah dahulu alam sampai langkah tertumbuk sulit bertinggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Kalau pemburuk sangko kepala kuacok panik dado sampai awak mudah tersinggung. Contohnya buruk sangko tu, ibu-ibu pai balik ke rumah kawan, tiba di rumahnya rumah hendak tangguh rancaan. Kalau orang pemburuk sangko di mana dapat piti dek kelira kau rancak kau naruh. Ada yang tahu suaminya kalawi rumah rancak. Aku no dah tu di komentar itu. Kok dari piti halal piti haram awak kan tak satu mangan-mangan. Jadi ibu kalau naik ke rumah orang rancak rumah tu, Masya Allah, tabarakallah. Jadikanlah tuan rumah ini taat kepada engkau ya Allah. Itu doa awak. Ya kan? Jangan awak buruk sangko. Kalau bahasa piamannya negative thinking. Nangka di karajona positive thinking. Babayek cali dapat kalau awak buaya sangko, contohnya mudahnya. Awak laki-laki kau kan mengarik rambut. Adonan sekali sebulan, adonan sekali 2 bulan. Ketua pemuda aku lah kat 3 tahun mungkin kau. Ndak yo karek rambutnya. Ya kan? Dek rambutnya alui gari tiang bagulung-gulungnya. Tapi kalau tiba di rambut ambo awan tuak saganya. Bentuk saga nau. Sebab rambut kau ka ambo sekali mulai hari lo cukup pak. Sebab mengalat tiang yang tiba di telinga kau nyokasa. Tak nakah orang gaib rambut panjang tu lek. Sekali 5 hari lo cukup ambo tu. Bau sao bau cukup hari Jumaat. Boleh dapat sunnah juga. Sesudah awak dikarek rambutnya di tukang cukur tu, kan nyotilan tangan awak di kursi tu. Atau ambil pisau le. Lah ya do lari orang mencukur tu. Malahnya tapi ciang dia teh. Ya kan? Bab itu inyo ndak ada berburuk sangko ke tukang cukur kau. Tukang cukur kau kan membarasihan bulunya. Kalau tiba dia ambo pak alah berkurang kerja tukang cukur. Sebab janggut kau dipanjang seketik. Ambo cali ulama-ulama lama pak Buya Amka, Syekh Sulaiman Narasuli, Syekh Parabe, guru gadang di Lasi Bukit Tinggi tu berpanjang janggut itu seketik. Ada orang bertanya, Ustaz lah salafi lo kau berpanjang lo janggut. Mai kui ulama salaf yo mbon. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnya Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Ko indak pakaro sunnah janggut ko indak malah. Piado jo gunanya dipanjangan. Lah itu apa gunanya? Elok pulo barumpui panjang kemakan jawi balang tigo. Elok lo bajanggut panjang salemo jatuh di tampuang. Ya kan? Malaki awak ambil tisu. Ya kan? Ini. Atau kau mau panjang lah seketik. Tu sekurang-kurangnya tu. Malaki awak ambil tisu nyolah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babayik sangko alam ko lapang dia awak. Ndak cie yo orang bercukur nak lari dah bu. Walaupun tukang cukur tu ambil pisau. Ya kan? Tapi kalau awak berburuk sangko, idui awak sama jo rumput kiambang di atas air. Rumput kiambang di atas air tu pak pagi sikonya tu. Ambil ko sore sinan. Bab itu
ke bawah hurek tergantung kate pucuk nak sampai de angin badan betundo konon ko ombak mampehan kecek Pak Gubernur ndak punya karakter, ya kan, ndak istiqamah. Jadi orang yang berbaik sangka hidupnya istiqamah. Kok kayo orangnya ndak berburuk sangka, adanya nan mangayuan orang tu Allah. Kalau bingi awak ke orang kayo Pak, berarti awak menantang Allah. Ada orang menyebut untuk kayo tu kerajo kareh Ustaz. Calik di ibu orang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnya ilia mudiak mengayuh becak tu membawa padi. Kan kerajo kareh tu, le kayonya. Indah Pak. Jadi kayo tu ndak kerajo kareh. Takdir Allah. Nyobue usaha iko nyopupuk taruh di Allah. Ya kan? Nah. Jadi kalau pembingi awak ke orang kayo nan sansai dahulu awak. Kalau dapat tetangga kayo elok siawak jenyo, awak sekampung lo jenyo. Dia awak ndak tabali oto. Bisa ndak awak menumpang ke kampung jotonya? Lain. Tapi kalau bingi awak ndak disapo-saponya. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak sengsara awak. Lah, jadi anak ka dijauhan pertama buruak sangko. Ado buruak sangko konan boleh kasia ka diri awak. Ibu-ibu kalau kapai menurut alek jo suami kan dilake baju nambarasi naranca. Abarala monyo ibu dake camin mematui diri. Kalau padusi lah mau berhias tu Pak, nyopatui jadi camin tu. Padahal bantu badal bantu dorom tu semua kadang tu ketika. Videk kapai barale supaya rapi jo adi calik jadi camin. Itu kan buruk sangko namanya supaya awak segeh jo kama apa? Pai orang awak menyebut segeh. Ayo segeh wananya. Ya kan? Baik tu jo anak-anak kami na mudo ko bu nang kerajo di kantor nyo kerajo kan dak jo mesin tik le kada tapi jo laptop jo komputer santi yang tangannya lia mengetik sabalun nyo print nyo preso tulisan tu beli lo ada ndak nan double hurufnya ada nan tinggal kalimatnya itu buruk sangko namanya untuk memperbaiki kinerja masa datang. Nah, jadi buruk sangko adonan boleh kalau ibu-ibu setelah ibu memasak ko induk embo celi memasak gulai sebelum baidangan katamu kamba cuba kuahnya seketik atau kamba buruk sangko tu pada awak lah bertahun-tahun pandai menggulai kau mah tapi kok ndak rasa garam adi coba seketik dulu. Jadi boleh buruk sangko ke diri awak. Kalau kau orang lain tak boleh. Sudah tuan yang ke dijauhan sudah puasa ke lepak. Wala tajassasu. Jangan suka menyalahkan orang. Nang ke disalahan diri awak. Ada nang ke ditiru Ustaz. Ada siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari surga Pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu syaitan, ndak iblis. Ketika disuruh sujud ke Adam malaikat, nan tak mau sujud iblis. Malaikat sujud. Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa dan bukan iblis tapi setan. Fa azallahumaz syaitan. Ya kan? Jadi bapak-bapak bedanya tu. Iblis tu ketuanya. Induk angkangnya jin. Namanya ifrit. Jadi iblis ko dari jin. Wa kana binal jinni. Nan syaitan tu dua. Ada dari jin juga dan ada dari manusia. Minal jinnati wan nas, didahului alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu dua.
orang jo jin. Tapi setan yang mengganggu Nabi Adam tu sia nan dimasukkan Allah ke dalam dado awak. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi fujur tu tampak basarang setan dalam diri awak. Atau mangku awak banyak gangguan dalam hidup kau pak. Dek ulama ambil daun gambir tempo salat. Dek malau jawi tempo salat. Dek ke sawah ke kabun tempo salat. Atau sifat fujur namanya. Padahal salat itu yang 5 waktu itu pak, kalau dikumpulkan tidak sampai sejam tu dah pak. 5 waktu tu salat 2 subuh, ampe zuhur, ampe asar, 3 maghrib, ampe isya. Ndak habis hari sejam tu dah. Sedangkan hari 2 balik jam sehari nan wajar untuk kerajo. Untuk salat sejam saja. Banyak orang nan tak amun. Di baso di kampung ambo pak, orang kan Islam sadonya tu. Tapi banyak je nan tak salat. Di Suranti aku kira-kira ada ndak orang Islam nan tak salat? Kalau indak ke salat, nah awak Islam rancak ndak Islam saya. Keluar saya dari Islam. Bamangko itu tiang agama tu salat. Orang yang meninggal salat meruntuh agama. Itu bahayanya. Jadi sampai menyampaikan awak ke kawan, awak nak paling dakik tu jo kawan ni. Kini umur la 50 agak kawan. Salat lah lain. Lain sukunya kecian dia Allah meruntuh agama. Ya kan? Kadang-kadang ada kita lah berumah tangga, istrinya taat salat, suaminya ndak. Ya kan? Lah. Jadi nan menggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa syaitan fa azallahuma syaitan. Akhirnya ada pertanyaan, siapa bisa menjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam mana ndak ulunya tagoda dek setan? Mana ndak ulu? Ndak ulu Siti Hawa bu. Karena Siti Hawa tu ndak nabi. Sebab orang padusi ko barana kacadiaknya ndak percaya Allahnya jadi nabi dah. Sebab apa? Payinyo membeli bawang kalapau, bawang tu nyo beli 2 inciknya, hanya sinan sajam. Ngerumpi. Apa jadi nabi tu? Ya kan? Kamai buang tadi kalapau beli bawang je nak. Lah sajam ndak je pulang. Akhirnya ngerumpi di lapau tu. Atau mangko ndak percaya Allah je orang padusi ko jadi nabi, jadi wali kota percaya Allah. Jadi anggota DPR percaya Allah. Jadi camat di Padang Labara orang padusi ko jadi camat. Mampu. Pi ko jadi nabi ndak percaya Allah. Lah sodanya makan buah khuldi ko dek Siti Hawa tabang baju sarugo keluar haid berdarah suami tibo ba tadi ko dia maafkan ambo dah yo mandake yo ambo kasinan tadi de ingin tahu. Jadi induk-induk ko banyak ingin tahu tu. Atu ni iya kan? Ada ingin tahu ambo pai jo kasinan la cuy ko ambo kini tu ba kata Nabi Adam ambo tausia ke dunia dah lai sampai hati udah tinggal siko seorang. Jadi Nabi Adam ko ibu jo bini le pak sebab ke pengganti ndak lo ado orang padusi cie tu nya. Kalau kini banyak perangai Siti Hawa ko pak tukar saya banyak na lain. Ya kan? Yo kalau banyak akarnya. Ya kan? Ada ulu tu cik tu nyo baka menukar. Anyo makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah.
kadilulua parui manula dimutahkan raso tak mungkin ta sandek sajo dirakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkawak laki-laki kau bajakun pak buah kuldi tu tak sakit si kau. Kalau talulu dapat seri haid lopak tiap bulan. Lah aku nonyo itu ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami. Bab itu nyoba jakun biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun kami ku hampir sama sesuatu. Nama medan iman nama medan. Kalau sifat ke laki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun ko lai tahu ibu kelamahannya. Asa mencali induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ka ibu jago, lai terkenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kana. Baru piaman laya do karambi nan tinggi dinya. Indah pak nyo panjai tarui. Karambi mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanya tu. Apa itu? Orang lampunyo baru tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok je minyak seloan baru ko. Nyo agi talu separuh masak. Baik koko 10 nyo agi susu soda. Ya kan? Tengah hari beko nyo urui lo je minyak GPU. Atau mangko baru tu nyo rajin mambiak karambi. Acu itu lo ibu jo suami kok tamanuang-manuang nyo dakei. Kok Ibrahim namanya daim. Bang kok tamanuang daim. Urui pungguangnya. Itu awak bersuami kau. Lai terangah ibu tu. Agai basoi nyo tu bajakun. Kalau ndak pandai awaknya pindah ke lain. Sedang ambo nak umur 71 ko adek ambo laka mati bini ambo awaknya je orang pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti ko aja. Lah 71 mah. Kalau ambo nak mengganti itu sak sehari lai. Bab itu kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67 tu lah banyak lo sakitnya tu mah. Nana samure darah tinggi kolesterol. Ya kan 2 hari dipakai baru nyola rangki lah. Ya kan. Apa bini aja nan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung ambo mati. Ya kan. Mambo kerajaan. Ya lah. Ya kan. Ya. Kalah kaduonyo tausiah tu kadunia aku tiko minta ampun aku nang kaditiru nam menggelincirkan setan tapi nyo minta ampun nyo ndak do menyalahan setan Nabi Adam tadi doanya ko dibaca di imam. Doa Nabi Adam tu ketika minta ampun Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Ndak ada nyalan setan Pak. Ya Allah ya Tuhan kami berdua sudah menganiaya diri kami ya Allah. Sekiranya engkau tidak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang merugi. Lihat doanya menyalahan setan? Tidak. Nanti karena dinyoba mangkuamuh waang disasean setan. Itu nanti karena dinya. Setan tu memang karajonyo itu piba mangkuamuh hawa. Jadi kalau tak tumbuh galah kenapa tak sorong bajak ke batu. Ada problem di rumah tangga kita, jangan disalahkan siapa-siapa, koreksi diri kita. Ya kan?
Jauhkanlah menyalahan orang lain. Ku indak percuma zawak puasa bu. Percuma zawak Idul Fitrah ba. Allah keluar lo bare 10 tekong membayar zakat fitrah. Awak ndak jadi fitrah dah. Kerana suka menyalahan orang. Nan katigo wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan membuka aib kawan. Iyo kawan tu baik ustaz. Ndak boleh dikecek engkau orang lain dan tak tahu. Ndak boleh bu. Kalau ibu mampu menutui aib orang, aib ibu di akhirat nanti ndak nyobokaan di Allah. Contoh je kami apa-apa ko, kalau kami bapak-bapak ko mampu menutui aib orang, awak yo tahu orang tu baik, memang inyo pakai aib, tapi jangan diceritakan kena lain. Adik manusia tu kan bare meninggalnya. Ni psikolog ni. Sebulan lalu kampai beralik ke sini nak. Alalai saya naknya nak darah tu. Rupalah mengandungnya sebelum nikah ni. Sebulan sudah lahirnya lah beranak. Anak tu kabarnya pedusi. Nyuagi nama Siska siap sebelum kahwin. Adibukaan aib orang jangan. Inyo yo baik tapi tutui jangan dibuka. Kau ada cerita ambo cerita kau lain tak takkan tua na ibu. Akini bertanya ambo cik agi luruh ambo bertanya deh. Jam berduto-duto nan datang malam kini ko ada ndak nan baru nikah tadi pagi? Oh nikah lah lama saya. Tak ada kan? Kalau ada boleh pulang. Tak mau paso duduk sikor. Sianan nikah tadi pagi pulanglah. Kerana nikah tu sunnatullah. Kalau tak paso nyo mendengar kaji nyo rindu jo suaminya. Nyo rindu jo bininya. Ustaz ko mengaji jo. Atu ustaz nama doso. Tak ada kan? Sia nang keluar sebelum nambo sudah mengaji, biarlah wali corong kita sorai nikah tadi pagi. Ditanya ndak mengaku doh, tu nyo pulang tu sebelum ustaz sudah. Kita lanjut. Ada rajo korancak memerintah. Tapi kalamahannya nyo suko membuka aib raja lain. Tapi nyo punya nak buah nan bijaksana namanya Luqman Hakim. Luqman Hakim tu dek bijaksananya jadi pilihan de Allah untuk magih nama surah. Ada ndak dalam Quran surah Luqman? Ba'a mengecek ke raja gue. Inyo elok tapi kesalahannya cik membuka aib orang. Tapi adalah perangai raja tu nak rancak. Nyo suka berhemat dalam hidup. Berhemat ba'a yo sabana berhemat. Kalau lah masak sambal dek bininya tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium je tu. Lah masuk aromanya kai duang nyo suuk nasi le. Jadi sambal kau tahan 2 bulan kan. Nyo angek-angek je bininya. Ya kan? Kalau tertiru dia itu kan tak kadang nak biayai duit tu. Tapi kalau dia ambo tu ndak emat namanya tu doh. Sampili kariang. Ari hujan payungnya kapi. Inyo takaja oto nyo iri. Kok kemakan gulai ayam nyo dabi ayam saki. Akhirnya nyo usia dek bini lalu ni saji. Bapak Ibu, suatu kali tabi pengana raja ko nyoimbo Luqman. Man, yo pak, kemarilah. Aka bapak.
Kalau mati ambo tu menyumpah mulut ambo ko kambo man. Bab itu ndak pernah lidah jo mulut ko dimasuki makanan lama. Jadi gini Bapak, beko mati ambo ndak tahu rasa martabak Mesir, ndak tahu rasa panggil paku jolokan. Man, buat sambal na lama yo man. Adi buat Pak, kalio lidah jo hati je. Apa si Luqman ko pasal nyo bali lidah jo hati nyo kalio. Si Luqman ko mangalio lidah Pak ndak tangguang santiang. Orang sedang zikir serupa wak tadi terpengaruh. Zikir maghrib tadi kan ada tahlil imam ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun kalio si Luqman ko. Abi tu kice orang zikir tu lah. La ilaha illallah, la ilaha. Rusak konsentrasinya. Nasinya tanak dele suman ko kambang bungo limau lo. Iya kan? Nyo tanak jo daun pandan. Tabi paluh rajo ko makan. Man, lama na kalio lidah jo hati ko man. Iyo lama Pak, iyo. Apa catat di agenda Pak yo? Lama kalio lidah jo hati. Nyo catat di rajo ko Pak. Sudah tu nyo dapet buto ketara. Balemak mato ko. Tapi perangainya ndak yo berubah. Suko mboka aib orang. Iya kan? Taraga lo nyojo kalio lidah ko balik nyoimbo lo si Luqman. Man, payang ke pasar balik yo buat kalio lidah jo hati. Kecik Luqman ko kesempatan maja Pak ko maja. Mudah-mudahan ndak berang nyo kambo, mudah-mudahan sadar. Iya kan? Indak nyo kalio de si Luqman ko le nyo abui se jo garam. To nyo agi si pade. Man, angkara joan nyo man. Indak angkalio le. Pak, ambo ibo jo Pak, ambo ndak mangarajo na Pak. Lidah jo hati nan paling lama Pak. Lidah jo hati nan paling buruk. Lidah jo hati nan paling elok, lidah jo hati nan paling buruk. Kalau elok lidah jo hati, santoso kampung jo nagari. Kok rusak lidah jo hati, binaso kampung jo nagari. Tagak rumah karena sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampung karena budi, rusak budi kampung binaso. Pandai lu si Luqman tu bahasa Minang. Iya kan? Kalau mintuo santiang ka minantu, ndak kapisah minantu ko jo anak. Aka banyak mintuo ko kan indak lidah tajam ka minantu. Kalau lai kayo minantu sultan pelindi je. Kalau banse minantu setan ni bili je. Atau kan kerajo lidah dah. Ya kan? Jadi sudah puasa ko kita paliaro lidah jo hati. Lidah jo hati bisa memupuk silaturahim. Lidah jo hati bisa memutus silaturahim. Di tiangnya awak mempagunuan. Akhirnya rajo tu sadar yo cadiang yo manca. Pandai yang maingean waden. Nyo akui Pak. Jadi orang kalau lah mengaku salah, ndak berang nyo ka orang nan maja, tu orang lah dapat hidayah tu Pak. Jadi selama ambo mengaji tadi, kalau ada apa maraso tasingguang, parangai apa tu nangka apa ubah. Jan ustaz nama dia kaji apa salahan. Sabok kaji ko sama je orang bersikik. Ada sikit lah buruk Pak, giginya lah patah-patah sikit dah. Hanya betul orang ke kepalanya. Tapi ciang-ciangnya. Ni sero elek. Padu sikit buruk mah. Bab itu kepalanya sedang gata. Ada sikit baru diwali. Nyo sikit engke kepalanya. Ko sikit kelera mah padi kepala dia. Di persona ndak ada sikit nan salah. Kiro tingkuraknya nan dikada. Jadi kalau tangkurak dikada, padi kena sikit Pak. Jadi kalau tingkurak dikada, jangan sikit disalahan.
kada ko nang kadiube. Lita na nga dapat to. Aku bagi CN. Jangan lapui ustaz tu ke kampung awak dah. Ada senang tersinggung dia perangai cuy tu tersinggung. Pak Ustaz, kalaulah talonsong kami mangarajo nanti go tadi baburuk sangko kami acok, mencari kesalahan orang kami acok, mampagunjang orang kami acok. Baalai Allah Maha Pengampun. Wattaqullah. Ya kan? Tadi anak mbo bercerita dia tehoto, inyo diajak dek mamaknya dek. Ya kan? Kalah tu ndak takui dah. Manga cinta. Kalau takui awak kalah baru tu tanda kata langgar jo perangainya. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lain tak kena dapat masa berpacaran. Awak cinta ke seorang anak gadis, payah ke kampungnya, nyo ndak do, nampak bajunya di laman tersangkui sudah bercuci. Ala kadangnya timah itu kecewa. Aku bajunya macam. Jadi orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan? Dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi kepada Allah hendak takui nang ditingkai ando cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati, tingkatkanlah cinta kepada Allah. Koknya tanya ibu-ibu dia orang menjawabnya, mana cinta ibu ke suami ibu jo ke Allah. Kok ibu kecen cinta ke Allah kok tak sesuai beko. Jadi redaksinya bana rencak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atau nanti Pak. Ya kan? Mana sayang apa kami ni apa jo ke Allah Pak. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalaulah kurang sayang ke istri, itulah nampak lo pedusi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau di kecian mana cinta apa ke Allah supaya nak percaya orang, ambo cinta ke Allah daripada istri boleh. Kok indah beko? Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong lah terlanjur mengerajokan nan tadi, wattaqullah innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima taubat lagi penyayang. Apa akan di pesisir ko di tepi laut tu mengko namanya Kabupaten Pesisir Selatan, sabok di tepi laut. Kalau hari sudah ombak kan babuih di tepi pantai. Asa banyak itu dosa Pak. Tambah sebanyak itu, Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tiba di siku. Atau mengko dalam surah Ali Imran, Allah mengingatkan awak jangan lupa minta ampun kau. Wasari'u tu fi'il amar tu Pak, kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhan. Tiap hari minta ampun Pak. Sedang dengar kaji kau bisa aja Pak minta ampun. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan tak barik tu. Panjang pantut rabak piaman lah. Jo rabak pesisir. Janta lado juo, lado digoreng dikuali. Janta manjo juo, dia udahlah bawini ciek lai. Nah itu irama rabak pesisir. Nah ini apa ini? Panjang itu lah daripada istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu.
Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ditambah jo panik delek. Sabok tiup hari karajo iko. Ibu mengko kalamaan dek mendangar se. Kan tak ada mengecek. Kalau ada nan salah saja tadi ibu-ibu bapa-bapa, nan orang Tanjung tu siapa sukunya mbo, nan Melayu tu pemilih orang rumah mbo, nan si Kumbang bako mbo, nan Caniago nenek moyang mbo. Karena bako Hindu ambo orang Cani. Jadi awak kosa keturunan sadonya. Jadi ndak ada orang pasisir, orang Darek tu ndak sama, lebih bangsawan kami ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di Sikoko pasti turun dari Muaro Labuan. Kami nan di Bukit Tinggi turun dari Pagaruyuang. Orang Padang di Lubuk Kilangan turun dari Muaro Paneh. Orang nan di Limau Manih turun dari Solo. Atau mengkowasonya hampir sama. Iya kan? Orang Muaro Labuan hampir sama orang Sikoko pak. Bapo sotoyong, bapo kanoang. Iya kan? Muaro Labuan itu juga. Ya kan? Ini ndak bapo-bapo tu kicik orang Sikoko. Ini kok. Ya. Kalau orang Solo Meropa ni lajak tadi yang tunggu lah ndak tiba-tiba tu. Katihlah tantak dan kawal tonjak. Api ya nampal yang lawak orang Piaman. Ya kan? Sajaleh-jaleh we tukang jahit di Piaman, tiba di Jakarta lah tailor jenyeh. Bedanya tukang jahit je tailor. Sama kan? Jadi kalau ada nan salah saja tadi ambo baca, ambo mohon maaf ke jamaah nan datang. Lain dia maaf ambo tu. Ibu-ibu bapak-bapak nan datang tak ada nan salah. Nanti kalau puyuh itulah ambo maafkan. Ya kan? Tak ada salah. Mudah-mudahan kita nan datang kini kuah dia dia pahala berlipat ganda di Allah. Allah baisi kota infak tadi. Lai baisi. Sebab antara sedekah jo infak beda. Walaupun apa sedekah ndak ada pitih tu aja galak saya. Barangkali ibu galak tadi. Itulah sedekah untuk ambo menandon ibu suko. Ya kan? Tapi kalau ke kota infak tu galak ndak bisinya. Lalu kota infak jalan tu saja. Jadi kalau kota infak tu lalu di muka awak dikarut pi kan Allah tadi alhamdulillah dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Tak palo sedepit tu dah bu. Ambo rasuan pitih dia agih orang mengaji gua, ambo agih kanak ambo ke cucu ambo, abi ko tiba lu orang undang balik. Iya pak, nyo agih lu orang balik. Kan Allah menggaraan tu. Saja ambo wirid Jawa ke Kalimantan ke Jawa Timur tu ke, kecik ibu sama je pesisir ko nornya ndak pak. Antah bara kali lipik Sumatera Barat ko. Ya kan? Ya bab itu tunyo Jawa. Ustaz ko sinan nyo suruh mengaji 3 kali sehari. Subuh sudah maghrib sudah isya. Abi ko sekali nyo lagi saya ke pulang. Ponde ndak bagarah tabam peloknya. Orang nang kemambalanjoan nan tapik nan ndak ada leh. Sebab nyo lah mati. Ya kan kedicari problemnya nan tadi payah lo lambung ngecel. Ai lo mani-ani itu. Ya. Sebagian disedekah balik untuk jalan Allah, sebagian dibagi-bagi untuk anak. Apa itu salah. Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda, rezeki yang berlipat ganda bagi bapak dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyobuin di Allah rumah di Serogon tu. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambir maha taruih. Amin. Tapi infaan setengah deh. Kalau indahnya matiin dia Allah mudah tu matiin tu nya, ya kan? Mudah-mudahan gambir maha. Amin.
Inyo subur. Orang nang kaparak sehat. Indak mencarian bini. Amin. Salah ke Allah, hamba minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalam. Audio Jungle.